Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Ирыстоны аккаг хъӕбултӕ. 14 февралы нысан кӕнынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты бон. Ацы къорды дзӕвгар азты цӕсгомджынӕй баслужбӕ кодтой ӕмӕ кӕнынц Ирыстоны ӕцӕг аккаг хъӕбултӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой 1989 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕддагон знагимӕ тох кӕнынимӕ ма не хсӕнады цы криминалон элементтӕ фӕзынд, уыдоны ныхмӕ дӕр хъуыд фидар фӕлӕууын. Уыцы фыдгӕнджытӕ бынӕттон цӕрджыты къаддӕр не фхӕрдтой, ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ цардысты ӕдзухдӕр тасы мидӕг. Ахӕм уавӕрты ӕнӕмӕнгӕй хъуыд фӕтк ӕрывӕрын, фыдгӕнджыты карз ӕфхӕрын. 1900 дыккӕгӕм азы Гӕззаты Вадимы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Йӕ фарсмӕ балӕууыдысты 13 лӕппуйы, ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ къорд йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта ӕхсӕнадон фӕтк ӕвӕрыны фӕдыл. Ныр адӕймагмӕ диссаг фӕкӕсы, ОМОН-ы сӕргълӕууӕг Гӕззаты Вадимы хъайтардзинад, кӕцы уыцы рӕстӕджы уыд милицийы горӕтон хайады кусӕг. Штаб организацийы рцыд Тулдзы къохы. 1909 азы 14 февралы ОМОН официалонӕй бацыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады структурӕмӕ. Къорды сконды нымӕц рӕзт сахатгай. Цыдысты йӕм алыгъуызон адӕм, раздӕры афгайнӕгтӕ, мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, афтӕ ма зноны скъоладзаутӕ дӕр. Необходимый Ирыстонӕн уымӕн йӕ уыцы рӕстӕджы уже ма уыцы необходимость, уыцы инициатива Вадим райста йӕхимӕ, уымӕн ма Ирыстоныл йӕ зӕрдӕ рыстис. Вадимӕн йӕ дӕр авторитет уыдис, ӕндӕр нӕ сарӕзтаид, уый йӕ ныфс нӕ бахастаид ахӕм цыдӕр саразынмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕхи зыдта, ӕмӕ йын уыдис авторитет, мӕ уыдис лӕппутӕ, кӕсытӕ Вадим алыварс уыдысты. Тынг зынвадат дуг уыд, нӕ фаг кодта хӕцӕнгарз, нӕмыг. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты кой айхъуыст Ирыстоны къуымты, ӕмӕ сӕ рӕнхъытӕм райдыдтой цӕуын бирӕ ирон лӕппутӕ. Афтӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ къорды нымӕц бӕрӕг фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Цы зӕронд техникӕ сӕм уыд, уыдон сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой, самал кодтой ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ. Уыцы уӕззау азты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд уыд иунӕг ахӕм тыхон структурӕ, кӕцы Нерегур республикӕйы ӕвӕрдта фӕтк ӕмӕ хъахъхъӕдта адӕмы сабырад. Ӕххуыс кодтой гуманитарон ӕххуысы ласынӕн дӕр, кӕцы блокадӕйы рӕстӕджы стыр ахъаз фӕцис цӕрджытӕн. Цъусгай, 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 цъусгай байдыдтам мӕгуырӕй, без обеспечения, нӕмыздӕй. Уӕззау рӕстӕг, тынг уӕззау рӕстӕг уыди мӕ азты. Уже гыццыл нӕм техникӕ дӕр фӕзындис, уыдис ахӕм цыдӕр, мӕнӕ иу рӕстӕджы, значит, ӕркодтой ардӕм 12 БТР-ы, БТР 60-та иуджы Чехы спырх кодтой, иуӕндӕс мадзур хӕццӕ ардӕм. Ӕмӕ ссыдыстӕм ӕмӕ дыууӕ ракодтам, мӕнӕн уже бронемашинӕтӕ дӕр уыдис, считаешь, уже уыдыстӕм полнокровный, полноценный отряд. Мигӕнӕн дӕр нӕм уыди, бронированный техника дӕр. Ӕддагон знаджы ныхмӕ тох кӕнын ӕмрӕнхъ уыдоны бахъуыд республикӕйы сывзӕргӕ криминалы ныхмӕ тох кӕнын дӕр. Республикӕйы сабырдзинад ӕмӕ фӕтк сывӕрын кӕныны тыххӕй къорды уӕнгтӕ фесӕфтой сӕ хӕстонтӕй цалдӕры. ОМОН-ы фыццаг командир Гӕззаты Вадимы фӕдзӕхст уыд ахӕм: мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон знаджы ныхмӕ тох кӕнын, уый у централон принцип. Я никогда не устаю говорить и повторять, что в том, что на сегодня есть Республика Южная Осетия, которая признана Российской Федерацией и другими государствами, и есть определенная часть и немалый вклад отряда милиции особого назначения. Защищать наших людей, защищать их созидательный труд. Вот в этом наша главная задача. И такая останется дальше, там ничего не меняется. Вот как бы ни менялись технологии, как бы ни менялись, значит, отношения, наша работа, наша задача, вот такая задача. Йӕ сырӕзтӕй цалдӕр мӕйы фӕстӕ ОМОН-ы бахъуыд тохы бацӕуын Текы районы. Къорды службӕгӕнджытӕй фӕстӕмӕ алӕууын нӕ уыд. Сӕ фӕстӕ уыд Цхинвал ӕмӕ слӕууыдысты, сӕхицӕй бирӕ фылдӕр чи уыд, уыцы знӕгты ныхмӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Бирӕтӕ саг уавӕрты бахаудысты сӕ командир Гӕззаты Вадимимӕ. Сӕфтой се мбӕлтты, цух кодтой сӕ рӕнхъытӕ, уӕддӕр сӕ хъуыддагыл уыдысты ӕнувыд. Мама Дубовкаймӕ тыхрей куыдысты, мӕ дуди афтӕ. Райсом машитӕ куыстмӕ, мӕ нӕ зоныс, иннӕ райсом дӕхӕдӕг ӕрбасӕв, ӕви дӕр баласысты. Потому что алы бон дӕр уыди куыд фӕстаг бон афтӕ. Зыдтам ӕй, мах шими кӕнӕм, саразӕм. И есть еще такое слово, что приказ не обсуждается, он выполняется. Мӕ куы зонай, командировкӕйы куы зонай, что кӕйдӕр сывӕллоны ӕрвитысмӕ гӕнӕнимӕ ма ӕрбаздӕха, это очень трудное решение, уый тынг, тынг уӕззау решение у. Мӕ цӕмӕй ахӕм цыдӕр саразай, уый тыххӕй хъуамӕ зонай, что кӕй ӕрвитыс, уырдӕм уый сӕттӕ у. Хъуамӕ басӕттӕ кӕнай. Мӕлынмӕ нӕ, к выполнению задачи хъуамӕ йӕ куыст зона, йӕ функцитӕ хъуамӕ зона. Нӕ нырыккон историйы рӕнхъыты сау дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд 1919 азы, Текъы куы систой гуырдзиаг фашисттӕ, уыцы бон. Уырдыгӕй нал рыздӕхтысты ацы къорды лӕппутӕй цалдӕр. Ацы пост уыд иу ахсджиагдӕр, уымӕн ӕмӕ горӕтмӕ фӕндаг уӕлты цыд. Уый ӕмбӕрстой Гӕззаты Вадимы къорды лӕппутӕ ӕмӕ дзы сывӕрдтой сӕхи сӕрмагонд пост. Ӕмӕ канд Текъы нӕ, тӕссаг уавӕр-иу кӕмдӕриддӕр сывзӕрд, уырдӕм-иу цыдысты фӕдисы цыдӕй. Сӕ уарзон горӕт хъахъхъӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй фӕмард сты Дзабиты Геннади, Александр Михайленко, Гуыбаты Зураб, Гӕбӕраты Станислав, Табуты Родион ӕмӕ ӕндӕртӕ. Диссагӕн баззад хӕстон афгайнаг Джиоты Владикы Басмачы хъӕбатырдзинад. Уый кӕд мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис, уӕддӕр ма цасдӕр рӕстӕджы дӕргъы ӕхста знӕгты. Диссагӕн баззад хӕрзӕвзонг Санахъоты Гришикы хъайтардзинад. Уыцы тохты фӕцӕф ОМОН-ы командир Гӕззаты Вадим дӕр. ОМОН-ы хӕстонтӕ сӕхи сӕрмагонд цардыл ӕнауӕрдгӕйӕ не рбауагътой знаджы нӕ горӕтмӕ. Усадӕм ахӕм лӕгдзинад равдыстой кӕсӕн рохгӕнӕн нӕй. Мӕ сӕ фӕстӕ чи рбацыд, уыцы поколени дӕр уыдонмӕ кӕсынц. Мӕ уыцы лӕгдзинад равдыстой, уыдон дӕр уыцы лӕгдзинадыл хӕссынц. Уыдон куыннӕ уыдаиккой мӕ уыдон куыннӕ сарӕзтаиккой уыцы бон ацы отряд. Адабоны бон мах дӕр ам нӕ бадиккам, мӕ мах дӕр ацы отряды нӕ кусиккам, фӕлӕ уыдонмӕ уыцы лӕгдзинад разынди мӕ ахӕм тыхджын отряд сарӕзтой, кӕсы отряд абоны бон дӕр Ирыстонӕн лӕггад кӕна, йӕ бон куыд у ӕмӕ уыдон куыд лӕггад кодтой, афтӕ. Уыдон рӕстӕджы дӕр тынг зын рӕстӕг уыди. Рахастой йӕ, рахызтысты хъайтартӕй, тыхджынӕй. Стӕй мах иу дӕр хӕццӕ 2000 азы ма мах дӕр нӕ бон куыд уыди, афтӕ фӕлӕууыдыстӕм. Нӕ хистӕртӕ дӕр уыдысты нӕ цуры, уыдонмӕ кастыстӕм, уыдон сарӕзтой, мах дӕр уыцы хӕстӕ хӕст кодтам. Уыдонмӕ гӕсгӕ иумӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ лӕууыдыстӕм ӕмӕ фыдӕбон кодтам. Уӕдӕй рацӕудзысты азтӕ ӕмӕ сӕ хистӕр хӕстон ӕмбӕлтты сгуыхтдзинад сфӕлхатт кӕндзысты ОМОН-ы ног фӕлтӕртӕ. 2000 азы стӕм августы гуырдзиаг ӕфсӕдты уӕззау техникӕ рацыд Цхинвалы рдӕм Тъбеты фӕндагыл. Гуырдзиаг ӕфсӕдты къорды иумиаг нымӕц уыд 400 адӕймаджы бӕрц уӕззау техникӕимӕ. Сӕ фӕндаг сын рыхгӕдтой ОМОН-ы хӕстонты чысыл къорд. Ӕмӕ та ногӕй сӕ фӕстӕ уыд Цхинвал, ӕмӕ та ногӕй хӕцыдысты ӕнӕмсӕр тохы фӕстаг нӕмыджы онг ӕхсгӕйӕ. Ацы тохы дӕр фӕмард сты хъӕбатыр ӕвзонг хӕстонтӕ Къӕбысты Алан, Дзӕххойты Валери, Мӕлдзыгаты Сослан, Санахъоты Алан, Быценты Гайоз, лӕппутыл цыд 20 азтӕй цъус фылдӕр. Тбеты махмӕ ӕрмӕстдӕр автоматтӕ, гранатометтӕ, ибетер нӕм уыд, ибетер сразу фехстой, куыддӕр ӕрбахызтысты, афтӕ ӕмӕ ма нӕ къухы ссыд, уыдонӕй нӕ бон куыд уыди, афтӕ фӕлӕууыдыстӕм сӕ ныхмӕ. Уӕдмӕ уырысы ӕфсад дӕр, самолеттӕ стӕртӕ фӕзындимӕ нын уӕд фенчондӕр и, фӕлӕ уый дӕр нӕхӕдӕг дӕр нӕ бон куыд уыди, афтӕ лӕууыдыстӕм кӕронмӕ. Иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ уыдис, уымӕн ӕндӕрырдӕм хъуыды кӕна, стӕр кӕна, фӕлӕ имӕ алчидӕр йӕ хӕс зыдта, мӕнӕ хъуамӕ Ирыстон бахъахъхъӕнӕм, хӕсиу хӕс нын уыди мӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ хъахъхъӕдтам. Хъуыстуынджы рӕстдзинад, сыгъдӕгдзинад, мӕнӕ куы сырӕзт йӕдӕй фӕстӕмӕ Ирыстон куыд хъахъхъӕдта сӕттагон знагӕй, сӕ мидӕггаг знагӕй, афтӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ мӕн дӕр бафӕндыди, цӕмӕй стӕр се хсӕн Ирыстонӕн мӕ бон куыд у, афтӕ балӕггад кӕнон. ОМОН-ы службӕ кӕнгӕйӕ цыдысты тыхст фӕсидтытӕм, кӕцытӕй бирӕтӕ сӕрӕгасӕй дӕр нал рыздӕхтысты. 2013 азы 14 июны 1991 азы фӕмардуӕвӕг службӕгӕнджыты номыл байгом обелиск. Обелискмӕ ӕрбацӕуынц мӕлӕты дзӕмбытӕй чи раирвӕзт, уыцы лӕппутӕ дӕр ӕмӕ сӕрныллӕгӕй рухсаг ут зӕгъынц се дзард зынгхуыст ӕмгӕрттӕн. Ӕдзард хӕстонтӕн сӕ ном рох макуы хъуамӕ уа. ОМОНтӕн сӕ куыст уӕззау ӕмӕ вазыгджын у. Сӕ тых, сӕ хъару дӕттынц адӕмы сабыр цардӕн, хъахъхъӕнынц сын сӕ ӕдасдзинад, фыдгӕнджытӕй сӕ хизынц, ӕмӕ афтӕмӕй сӕхи цард та фылдӕр хатт вӕййы тӕссаг уавӕры. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, уыдон кӕддӕриддӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. История уыйас лӕгдзинад ис, уыйас героизм ис, уыйас адӕймагдзинад ис, мӕ ца хафта отдельно куы нӕ вӕднен, я думаю, что иоздӕр нӕ фӕвзӕрд. Ӕз алыхатт дӕр зӕгъын байдам. Алкӕцы сотрудник дӕр, кӕцы рацыди мӕнӕ 90-ты годтӕй абоны онг, ну, инже уже в основном пенсия ацыдысты, нӕ алкӕуыл дӕр же гӕнӕн ис исӕмӕ, же чиныг по отдельности ныффыссы, йӕ история, куыд мӕгуырӕй ӕрбацыдыстӕм, куыд тох кодтам мӕгуырӕй, куыд ссыдыстӕм размӕ, кӕрӕдзи куыд нӕ уӕй кодтам, кӕрӕдзийыл куыд хӕцыдыстӕм, мӕ абоны онг хӕвсы уровеныл кӕй стӕм, что нын абон ном дӕр ис, ӕмӕ нын чъизи ном нӕу, сыгъдӕг ном у. Код дӕр нын ис, ӕмӕ ма нӕхи хсӕн ӕмбарындзинад ма уарзондзинад дӕр ис. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр ОМОН-ы кусджытӕ стыр хайбавӕрд бахастой Ирыстоны фӕтк ӕрӕвӕрынӕн ӕмӕ сабырад ӕрхӕссынмӕ, ӕмӕ ныры онг дӕр сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Активон хайад истой ӕддагон знагӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны дӕр. Бирӕ ӕрыгон кусджытӕ дзы сӕ цард радтой Ирыстоны тыххӕй, канд хӕсты быдыры нӕ, фӕлӕ ма фыдгӕнджытӕ ӕмӕ барадхалджыты ныхмӕ тохы дӕр. Сабырдзинадыл фыдӕбон кӕнынц лӕппутӕ. Алы дӕр горӕтмӕ рахизын байдайынц ӕмӕ куыд сӕ бон афтӕ горӕты цӕмӕй алы адӕймаг дӕр йӕхи хата ӕдас, уый тыххӕй ссарынц ма уыцы ӕдасдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ хӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Еныр ам Хуссар Ирыстоны иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕу, стой мӕнӕ цыдӕр тас у мӕ цӕмӕйдӕр тыхсы кӕнӕ кӕмӕйдӕр тыхсы мамаджы абоны ис закъон, кӕсы закъоны сӕрты ничи нӕ хизы, кӕсы закъоны сӕрты бар нӕй ма хиза чидӕр. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ацы къорды абон онг чи кусы, уыдон бирӕ нал сты. Ӕмӕ ӕрыгон кусджытӕ хъуамӕ уой цӕвиттойнаг се рвылбонон куысты. 11 азы зӕгъӕм, мӕн уже фӕндыдис, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдтой. Мӕн ма уыцы рӕстӕг 90-ты годты мӕнӕ фыццаг уымон куы сырӕзтис, мӕ фыццаг уымон уезтӕ куы фӕзындысты, уӕд сывӕллонӕй мӕнӕ ацы уӕззау хабӕрттӕ лӕг уыдта, мӕ мӕм тынг кадджын кастис, уӕддӕр сывӕллонӕй мӕ мӕнӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ мигӕнӕнимӕ чи хъахъхъӕны, уыцы лӕппутӕ хӕлӕг кодтон тынг. Зӕгъын, искуы ма уыдон йас куы суаин, уӕд ӕз дӕр мӕ къухмӕ мигӕнӕн райсин, мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнин. Мӕ гыццылӕй мӕм уыдис цель, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдтой. Уымӕн ма уыцы рӕстӕджы уымӕй кадджындӕр профессионал уыдис. Мӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн куыст мин бӕлтӕджы куыстимӕ сӕ куыст гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕндыдис, цӕмӕй уымӕ бацыдаин. Цыди мӕ зӕрдӕмӕ ацы структурӕмӕ бацыдтӕн, порядок вӕрынч, дисциплинӕ сӕм ис мӕ. Мӕ фӕндыдис, цӕмӕй бацыдаин ӕз дӕр сӕ фарсмӕ адӕймаджы куыстаин ӕз дӕр. Райсомы башам трефка, диже машам футбол хъазӕм, разни трефкатӕ кӕнӕм. Хистӕртӕ, хорз хистӕртӕ ӕгъдауджын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕстӕртӕн раст фӕндаг чи амоны, ахӕм хистӕртӕ дзы ис. Ӕрбацыдтӕн уымӕ кусынмӕ мӕ фӕнды дарддӕр, цӕмӕй джы кӕронмӕ фӕкусон хорзӕй мӕ ӕз дӕр горӕты куыд хорз у дисциплинӕмӕ ӕгъдауыл хӕст сты ӕмӕ ӕз дӕр семӕ сӕ фарсмӕ фтауын. Сашарам бирӕ структура Санич ваздон нагудис мӕ хофта буфандидис мартын билхутте форсма хурзодама кашета шагайдар лавдесте Иристоны мидако собржинот хайдар ма телгунзногот хайдар. Ма здар қустун мананҷи мафиттаро кусто. Хистар чи кусто шу поколение дунан сафилдар зттум здар стир боштан естественно. Школа худ фа нафта четвертый год. На олим мама гацли там роздар бошиди. Офта мана ин ҳоюнҷум кусинизларин desam olsa. Шифандагул қудим моду лаппи шифандагул варчилист кастарта шы спортай, шы ниган мурхойн, шы охор мана зокатта, найохорда. ОМОН-ы кусджытӕ райсынц активон хайад ӕмӕ арӕх свӕййынц уӕлахизуӕвджытӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма сӕ фӕхонынц Уӕрӕсемӕ дӕр, ерыстӕм ӕмӕ уым дӕр бацахсынц призон бынӕттӕ. Алы кусӕг дӕр ӕрвылаз сыххӕст кӕны нормативтӕ ӕмӕ афтӕмӕй нырма иу ахӕм кусӕг дӕр нӕ разынд ОМОН-ы рӕнхъыты, кӕцыйы бон нӕ бацис фаг фӕлтӕрддзинад равдисын. Цӕмӕй ОМОН-ы рӕнхъытӕм бацӕуай, уый тыххӕй раттынц фӕлварӕнтӕ, ома нормативтӕ, стӕй та рацӕуынц психологон тестытӕ. Куыстмӕ райсынц иууыл ӕвзыгъддӕр, фӕлтӕрддӕр ӕмӕ аккагдӕр лӕппуты. Ам зын у, тынг зын у ам служба кӕнын. Фӕлӕ фенут, сейчас конкурс какой. Мӕнӕн, допустим, вот как, скажем, стыр ныхас у ветеран, фӕлӕ куыд пенсионер, кӕсы ӕхсыди арды ам кусын, ӕмӕ ӕз куы фенын байдам, хӕвсе конкурс, уӕд мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ӕхсызгон у, значит, ном сарӕзтам мӕнӕн, ном херын дӕр не то что ном охтам, херын дӕр не разнӕм адӕм тырнынчы, значит, зонынчы, хам сыгъдӕг у, хам ис нормальный лӕппутӕ, ӕмӕ хам ис сӕгӕй дӕр адӕм кӕсы тох кӕнынч хорздзинадыл. Вот это самое главное. И я думаю, что наличие, вот история вот так распорядилась, что на сегодня наличие отряда милиции особого назначения имеет определенную воспитательную роль тоже. Абоны я плюс шамидаги, учебный процесс здесь никогда не прекращается. Гӕнӕн хурмугай баззайы, фӕлӕ учебный процесс никогда не прекращается, потому что их от меня повторяют. Кӕддӕр корвитай на выполнение какой-то задачи, в этом комашаттау. Жәртәләг арвыстай, мәләт мәрбитис. Ма нәй гәнән искәсвәлүнен хафта сараза, ком әршәт дә кәмәр. Ма диншәттә койвәт тәхчиндәрдә. Вот победа всегда за тобой. Кыстманам одомо кырбаша. Вадим я фәтчәгә дровзарам бойдан я физикон шаттаген окуду. Охашы вин охашы. Искә жокенам хоздарчы ум, взарстарчы взорга взарстарчы бойдан чушодан. И рмаштомане шагедеровто. Где-то даслагайнам генан ирбохон бойда дуала гуфта. Конкурснам штрвайн бойда. Я шаттажино шамайт кенам. Вама якос шамай бокана умуне код спецподразделение автовит хекумаван ма физически шатта. Шамайната дар бокуса. Шатта саканам бойдан физически подготовка почти вайн бойда албундар, албундар шатта кенам бойданч. Исна золта, иста хишода золта, на хишзал намон ихас, янг фалан дуа золис. Спорт школа далия, мавалия московский дар, низ борцовский зал. Ист умшатта кенам бойданч, код рукопашный, код автообшима, стадиона дар, обще физически шатта кенам бойданч. Арвел кварталдан вайн бойда нормативта. То есть умо я шаттажинот кума фенин кена. Охассал сотрудник чуи. Умоны сотрудник кума хасса. Арвел озданан вайн бойда соревнованиета. Вайнен бойда футболай, вайнен бойда многоборье, уи служебное многоборье, умоны бумма ораст. Удон вайн бойданч перекладинал огневой подготовка, ума автомат эхсен бойданч, рукопашный бойнен вайн бойда, ма марш-бросок вайн бойда, идо, шеппор дисциплинам вайн бойданч ашылс. ОМОН-ы бирӕ дӕлхӕйттӕ ис ӕмӕ дзы алкӕцы дӕр у хъӕугӕ. Зӕгъӕм, инженерон-техникон хаймӕ хауынц сапертӕ ӕмӕ кинологтӕ, ӕмӕ кӕд сӕ куыст ӕддаг бакастӕй уӕлӕнгай зыны, уӕддӕр сын ис ӕнтыстытӕ. Стыр ӕххуыс сты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарын ӕмӕ скуынӕг кӕныны хъуыддаджы, ӕмӕ ма фыдгӕнджытӕ ӕрцахсыны рӕстӕджы дӕр. Кинологтӕ ацӕуынц ерыстӕм Уӕрӕсемӕ ӕмӕ ӕрхӕссынц призон бынӕттӕ. Тынг ахсджиаг куыст у кинологический. Тынг интересный у, просто так там я нервохитja van a bokusja adaman. Sasvalatti mežulen sabunna van boida ma kojima tat embuli тынг бирӕ кусын хъавы. Тынг, ну, офта нау просто фанде бирӕ федабуни. Шамай кожда бомбора да куд фанде офта оза. И йолна федабуну нефта ка. Дарма интересный куыст. Сам по себе. Чемпионат России рамбылдтам 2017 года. Кашем зрвичат бал куст каш кушкаши по всей России чемпионат. Alle структура Facebook бойда умуна июля по всей России рамбылдтам первый бенат 2017 года. Миразма медисли до вуйкаш ундар первый систем вита 2015 года. Результат там бирай Дараднер мастари 20 миганан сизьот хуттам. Макожима лапутада иснуче ванеттама кинологис уманда лохта результаттан бирай алчи дар МВД дар зона. Да, ну, интересный костюм. Данный момент. Просто там цус, умай фалла ниш фойда дар нагумудан. Шепор фунжад умай фалла ниш фойда кинолог тавитаха лапутада бира фада бун камен сахадаг нафак канем бойда чун посте тауми. Ма достаточно аштаккаста нормально. Умун кат фанда дар соберзинодел тух кутто магецеллапут тамме адайфастамасам костан соберзинод наирестуне кут тумунс мя кудорозунс мохан фандог ровзарстума мандар бо фандец амай сема болаун ма ирестуне соберзинод qoqqana бузнег мана газоте водиман чинесоресто ирестуне соберзинод чил тух кутто уцлапут анивелдар барагбоно хурзахсат ивелдар нароздare фалтар чудес думунен чисоресто чил тух кутто ма элобуне бундар чи тух канудунан дар сасаран бун бира соберзинод qoqqattu ими ануҷедарс qoqqанам ивели ма айёстихтанават. Ну, поколение ме кокесам, ивелу поколение оттер соды, кемдер Советун Союза соды өдүстü. Ма семе кусен чундер, дивже мигани морхондер затту име хежор веттер рдов хистер кестер затту. Ну, ериме гичул кокесой вет веттер зундер. Амвруде итом содер шуди. Хамнахи мохр эдов содуди иозур дагозу. Фала семазундер веттер охор кенсак, бире охор кенсак. Ушер довдер, видер офта хистер кестер. Ишчу нюансы тагичулофт. Фала кусамсул. Кусам набуншу ви шаме иведе хобум накуст нирдов нодам мокост хыздерлен фаво. Талама морхо фала хыздерлер фаво. Набушу ави родоканам нуйда. Дарум набушу зан. Техника наму фаифто, мигандер фаифто, хуздердам юже. Фаланан думан таис ваттарна қабын дар дар хуз. Устай армат милицой хохл қума мохор кануй. Поезда кадунаст авду нахаг дарофта. Фаламон уҷин дар хохл. Барга фанта юлар хаст ку каник чаме коллектив тахчуно исому собой ви катфан дарофта вжем муфта қумаво. Дар одами мешаме вохстаруй. Шаме одам сезног мондуй фалана удной мена сахабук тастам ирстуй хурзах хастам одаме хурзах канҷустам дорттурдер. Обун намис тун хурс васивад ман афта шагайдар ирестуна хурс кайфанде ма ирестун котахсаат чи бола ҷенис ман чи бола кот кан ҷенис охам фасивад намис ема кусам манам ох кот костестам нахистар поколенема на командиртам афта дундар касенч ма ценше примерев дисам хавел хачесте дорттарат чегана удундар мохтар костестам истам пример ман обун афтарошедишту мохма дар ин чи дар такасима ценше примерев дисам афта кутсас қумалканам афта уҷесте фалаҷис тен хурс васиват ше спорт ше нави охоре ше миганани ва ма афта ола дарҷа хурс поколени тенг нафед белезат оше кусто хамума миганани ма костума ҷефед белез чега миганани ма корхоя чефед белез дар камдарт фазинун бойда нафед чог дар нафед белезат нанизат сабинун тима сахият тима кастарта каман иду сах кастарта хуржинаттан касат мацел хурс барагун ташад вираста нанизма намошта сайрог дарс низа жанан ма шамай ви офтагунай дар фала сарой гурам баста орзуй одимо гарой гурам баста корзовад ушодимо ган энчун шаран уш рой гурам басте. Здоровья, мирного неба, хаджарастагу, вазоврастагу, узарастагу. Ма ман фандофта мана подводин таку ройсом куд шолаер бошам бойдом чинна ройсом да сахажор ма точно хофта мекуда шуи причем здоровье тайжа бахайнанизе. Хашамундат. Шауцин загата ушамунд воста джережвор от всей души пожелаю. Ивларесте молодец лепута ивларесте офта кухал тух кодам фала сарку боқаво. Бад фала жесте ерестуне тахай. Эмен нане худина канжесте. Потому что исохам шидар хуйне боевое знамя. Хаштун тереса. Кӕцыйыл фыст и «Честь дороже жизни». То есть лӕгдзинад кӕнӕд мӕлӕт, одно из двух. Ирон лӕг йӕ лӕгдзинад никуы кодта, тем более отряд милиции особого назначения. Уӕдӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ уавӕртӕ дӕр хуыздӕр кӕнынц. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хорз зонынц, ОМОН-ы кусджытӕ цавӕр лӕггад бакодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, сӕ адӕмӕн. Сӕ рӕнхъыты цы ӕрыгон кусджытӕ ис, уыдон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдзысты сӕ историйӕ ӕмӕ сын цӕвиттон та уыдзысты ОМОН-ы раздӕры кусджытӕ, йӕ фыццаг легендарон командир Гӕззаты Вадимимӕ. ОМОН-ы кусджытӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ бинонты цардамонд. Кӕддӕриддӕр-иу уӕ хӕдзӕрттыл сӕрӕгасӕй куыд ӕмбӕлат, уыцы арфӕ уӕ уӕд.